מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף כ עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף יט עמוד ב' די לעצטע פיר שורות, אלא אמר רבא. אבער מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה האט גערעדט פון מחצלת קנים גדולה, פון קטנה, תנא קמא, רב לעזער. מ'האט דא געהאט עפעס פראבלעמען סיי מיט תנא קמא סיי רב לעזער, לאמיר דאס אביסל מסדר זיין. אונז האבן געהאט שיטת תנא קמא. תנא קמא האט אונז געזאגט, מחצלת קנים גדולה, א גרויסע mat. זאגט ער אזוי, וויבאלד דו האסט עס געמאכט לשכיבה, אה יעצט קענסטו נישט נוצן, עס איז געמאכט לשכיבה, איז א דבר המקבל טומאה, אוודאי קענסטו נישט נוצן פאר דיין סכך. זע איך פון דעם אז וויבאלד כ'האב דא געהאט אינזין לשכיבה דאס מאכט עס קאלע, אבער ווען נישט פאר מיין מחשבה, סתמא, אוודאי קען איך עס יא נוצן. ווייטער זאגט תנא קמא, די מחצלת קנים גדולה, אז דו האסט עס אינזין דו גייסט עס נוצן פאר סוכה, אה יעצט קענסטו עס נוצן. דאס הייסט פון די אנדערע זייט אבער אויב האב איך דאס נישט אינזין, קען איך עס נישט נוצן ווייל עס איז געמאכט עשאה לשכיבה. און אויף דעם האט מען געפרעגט לכאורה איז דאך א סתירה אין תנא קמא אליינס. איז די baseline אז ס'איז געמאכט געווארן לסיכוך, אדער ניין איז די baseline אז ס'איז געמאכט געווארן לשכיבה. און דארף מען דא פארשטיין וואס איז שיטת תנא קמא. די זעלבע פראבלעם האט מען אויך געהאט מיט רב לעזער. רב לעזער זאגט אונז, די גרויסע די קליינע, ער רעדט שוין פון צוויי mats, מחצלת קנים גדולה וקטנה, און ביי ביידע זאגט ער אזוי, אז דו קומסט עס מאכן וויבאלד דו ווילסט עס נוצן לשכיבה, אה יעצט קענסטו נישט נוצן. זע איך דאך פון דעם אז דווקא וויבאלד האט אינזין געהאט די שכיבה, אה דאס מאכט עס קאלע, אבער ווען נישט פאר אזא מחשבה, איז דאס okay. דאס הייסט די baseline איז אז ס'איז געמאכט געווארן פאר סוכות. פון די אנדערע זייט זאגט ער מיר ניין. די גרויסע די קליינע, אז דו האסט אינזין דו גייסט עס נוצן לשם סוכה, אה יעצט קענסטו עס נוצן. דאס הייסט וואס איז די baseline דערפון? לשם שכיבה. זעהן מיר דאך ווייטער דא א סתירה אין רבי אליעזר, וואס איז די baseline פון א גרויסע מיט א קליינע? איז דאס לשם סיכוך? אדער ניין ס'איז לשם שכיבה? און דאס האבן מיר נישט קלאר פארשטאנען, ווי אזוי פארענטפערט מען די סתירה אין תנא קמא? ווי אזוי פארענטפער איך דא די סתירה אין רבי אליעזר? קומען רבא, און רבא גייט אונז געבן יעצט א תירוץ. דאס הייסט מ'האט שוין פרובירט איין זאך, צו זאגן תנא קמא רעדט פון צוויי פארשידענע פעלער, וואס דאס האט געקלאפט בעצם, נאר די פראבלעם איז אז צו זאגן דאס אויף רבי אליעזר קען איך נישט, ווייל ער זאגט קלאר אחת קטנה ואחת גדולה. איז פארדעם קומט רבא יעצט און פרובירט א נייע approach, און ער זאגט אזוי. אלא אמר רבא זאגט רבא אזוי, בגדולה כולי עלמא לא פליגי דסתמא לסיכוך. זאגט ער אזוי. לאמיר אפשר גיין צום תירוץ און שפעטער צוריקגיין ווי די גמרא זאגט עס. רבא קומט און ער זאגט אזוי, נעם די משנה און צעטייל נישט תנא קמא, לאז אלעס איינס. און איך וועל דיר זאגן א כלל, ווען די משנה דערמאנט די ווארט לסיכוך, מיינט דאס לסתמא. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, און לאמיר עס לערנען אינעווייניג אין די משנה. זאגט ער אזוי, תנא קמא זאגט אונז, מחצלת קנים גדולה, איך רעד נאר פון גרויסע mats. און אויף דעם זאגט תנא קמא, אז דו ביסט געקומען להדיא און דו האסט געזאגט איך גיי עס נוצן לשכיבה, אה דאס מאכט עס קאלע. אבער לסיכוך מיינט נישט אה אויב דו האסט געהאט אינזין לסיכוך. לסיכוך מיינט הא סתמא, ווייל ווען נישט אז דו האסט אינזין די עשאה לשכיבה, וואס איז די default position? לסיכוך, און פאר דעם מסככין בה ואינה מקבלת טומאה. דאס הייסט תנא קמא רעדט נאר פון גרויסע mats, און ער זאגט דיך אזוי, וויבאלד דו האסט אינזין לשכיבה, דיין מחשבה מאכט קאלע, יעצט קענסטו עס טאקע נישט נוצן. אבער הא סתמא איז עס לסיכוך און אויב אזוי קענסטו עס יא נוצן. און איך רעד נאר פון גרויסע. וואס איז מיט קליינע? קליינע לכאורה, וויבאלד ער רעדט נישט פון קליינע, זאג איך okay, קליינע אוודאי איז יא מקבל טומאה, א קליינע איז די size פון א מענטש, ס'איז געמאכט צו ליגן אויף דעם, און אוודאי קענסטו עס נישט גיין נוצן. יעצט אויפן אנדערע זייט רב לעזער זאגט ער אזוי, אחת קטנה ואחת גדולה, קומט רב לעזער און זאגט, דו תנא קמא האסט מיר געזאגט אז די קטנה קען איך נישט נוצן ווייל ס'איז געמאכט געווארן צו גיין שלאפן אויף דעם, זאגט תנא קמא, זאגט רב לעזער ניין, אחת קטנה ואחת גדולה, אז דו האסט אינזין לכתחילה לשכיבה, אוודאי מאכסטו עס קאלע, אבער די default position פון זיי איז לסיכוך, סיי די גרויסע סיי די קליינע קען איך נוצן, ווייל די default position איז לסיכוך. דאס הייסט, נישט אז די משנה רעדט פון צוויי מחשבות וואס דו האסט, די משנה רעדט פון איין מחשבה וואס דו האסט, עשאה לשכיבה די מחשבה, דאס מאכט קאלע. האסט נישט האבן די מחשבה, דעמאלטס default די סתמא איז לסיכוך, און פאר דעם סיי גרויס און סיי קליין קענסטו יא נוצן. לאמיר דאס זען אינעווייניג אין די גמרא. זאגט ער אזוי, אלא אמר רבא זאגט ער אזוי, בגדולה כולי עלמא לא פליגי דסתמא לסיכוך. זאגט ער אזוי, גדולה איז יעדער איינער מסכים אז די default position פון דעם איז לסיכוך. כי פליגי ווען קריגט מען זיך בקטנה? תנא קמא סבר קטנה לשכיבה, תנא קמא האלט אז די קטנה איז געמאכט געווארן לשכיבה. אוודאי דו האסט אינזין אז דו גייסט עס נוצן לסכך איז אקעי, אבער די דיפאלט פאזישן פון דעם איז לשכיבה און דו קענסט עס נישט נוצן. ורבי אליעזר סבר און רבי אליעזר האט האלטן סתם קטנה נמי לסיכוך און רבי אליעזר האלט ניין, די סתם קטנה קענסטו אויכעט נוצן. אוודאי דו האסט אינזין פארקערט נישט, אבער אויב דו האסט גארנישט אינזין, דעמאלטס לסיכוך קענסטו עס נוצן. והכי קאמר און דאס איז פשט דא, און לאמיר עס אויסלערנען אין די משנה. זאגט אזוי, תנא קמא זאגט, מחצלת הקנים גדולה, עשאה לשכיבה, וויבאלד דו ביסט געקומען מיט דיין מחשבה אז איך גיי עס יעצט נוצן לשכיבה, אויב אזוי מקבלת טומאה דאס מקבל טומאה, ואין מסככין בה, קענסטו עס נישט גיין נוצן. פארוואס ווייל טעמא דעשאה לשכיבה, ווייל דו ביסט געקומען דו האסט געטוישט, און דו האסט געזאגט אה איך גיי ליגן אויף דעם, וועגן דעם קענסטו נישט נוצן. אבער הא סתמא נעשית כמי שנעשתה לסיכוך ומסככין בה, און דאס זאגט אונז טאקע תנא קמא, עשאה לשכיבה דו ביסט געקומען דו האסט קאליע געמאכט, יעצט קענסטו נישט נוצן, אבער סתמא איז עס לסיכוך, און פון דעם מסככין בה. און איך רעד נאר פון די גרויסע ווייל די קליינע דאס קענסטו נישט נוצן, די קליינע איז געמאכט געווארן לשם שלאפן אויף דעם. יעצט ואתא רבי אליעזר למימר און אויף דעם קומט רבי אליעזר אין די משנה און ער קריגט זיך און ער זאגט ניין, אחת קטנה ואחת גדולה, סתמא איז כשרה ווייל ס'איז געמאכט געווארן לסיכוך. און פאר דעם קומט אויס אז קומט רבי אליעזר און ער איז מיקל און ער זאגט, וואס דו האסט מיר געזאגט תנא קמא אז קטנה איז געמאכט געווארן לשכיבה, זאג איך דיר ניין ניין ניין, די קטנה איז אויך געמאכט געווארן לסיכוך, דו קענסט עס נוצן. און אויב אזוי לאמיר אדורכגיין נאכאמאל די גאנצע משנה יעצט. תנא קמא זאגט אונז, די מחצלת קנים גדולה, אז דו האסט אינזין געהאט דו גייסט שלאפן אויף דעם, קענסטו עס נישט נוצן, אבער סתם אזוי איז עס לסיכוך. א קליינע mat, אז דו האסט אינזין דו גייסט עס נוצן לשם סיכוך אוודאי קענסטו עס נוצן, אבער די default position פון דעם איז, לשכיבה קענסטו עס נישט נוצן. קומט רבי אליעזר און ער זאגט, די מחצלת קנים גדולה דא בין איך דיר מסכים, אז דו האסט אינזין לשכיבה מאכסטו אוודאי קאליע, אבער די default position פון דעם איז, לסיכוך. און איך קריג זיך מיט דיך תנא קמא און איך האלט אז אפילו א קליינע איז די default position פון דעם איז לסיכוך און דו קענסט גיין שלאפן, אוודאי דו האסט אינזין לשכיבה מאכסטו קאליע, אבער ווען נישט פאר דיין מחשבה, די default position, סיי פון גרויס און סיי פון קליין, איך בין מיקל און איך זאג די ביידע זענען געמאכט געווארן לסיכוך. אמר ליה אביי, פרעגט אביי צו רבא'ן און זאגט אים אזוי, אי הכי, לפי דיך קומט אויס אזוי, רבי אליעזר איז די מיקל, און חכמים זיי זענען די וואס זענען די מחמיר. און אויף דעם פרעג איך דיר, הכי רבי אליעזר אומר אחת קטנה ואחת גדולה, די סדר פון די ווערטער וואס רבי אליעזר נוצט איז אחת קטנה, סיי קליינע און סיי גרויסע. און אויף דעם פרעג איך דיר, די חידוש ליגט אייביג אין די צווייטע. איז לאמיר דא אריינקלערן, וואס איז די גרעסערע חידוש, די קטנה אדער די גדולה? לכאורה די קטנה, ווייל די גדולה איז ער דאך נישט חולק אויף תנא קמא, ווי קריגט ער זיך מיט תנא קמא? נאר ביי די קליינע, און אויב אזוי פרעג איך דיר אחת גדולה ואחת קטנה מיבעי ליה. די חידוש וואלט געדארפט קומען אינעם צווייטן, וואלטסט געדארפט זאגן אחת גדולה, די קלענערע חידוש, ווייל דאס איז דאך תנא קמא אויכעט מסכים, און אחת קטנה נאר אויך די קליינע, דא האלט איך אזוי מיט דעם קריג איך זיך אויף זיין תנא קמא. איז די לשון וואלט געדארפט זיין אחת גדולה ואחת קטנה, און דו זאגסט פארקערט, אחת קטנה, כאילו דאס איז די קלענערע חידוש, און די גדולה איז די חידוש. אבער לכאורה לפי דיך איז די גדולה נישט קיין חידוש. און נאך א זאך וועל איך דיך פרעגן, ועוד כי פליגי בגדולה דפליגי. איך ווייס אז די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי אליעזר איז נישט ביי די קטנה ווי מ'האט עס יעצט מסביר געווען, נאר ביי די גדולה איז די מחלוקת, ורבי אליעזר לחומרא, און רבי אליעזר איז גאר דער וואס איז מחמיר. דאס הייסט אזוי, פרעגט ער אים, לפי אונז קומט יעצט אויס אז רבי אליעזר זאגט סיי קליינע סיי גרויסע די default position איז לסיכוך. מה שאין כן תנא קמא זאגט ניין די קליינע די default position איז לשכיבה. דאס הייסט תנא קמא איז דער מחמיר און רבי אליעזר איז דער וואס איז מיקל. פרעגט ער אים אבער איך ווייס די מחלוקת צווישן זיי איז פארקערט און גאר רבי אליעזר איז דער מחמיר און חכמים זיי זענען די מיקל. און אויב אזוי ווי דו האסט עס יעצט מסביר געווען קלאפט עס נישט. און איך וועל אויפווייזן ווי ווייס איך דאס, זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט, מחצלת הקנים גדולה, מסככין בה. תנא קמא זאגט, אז א גרויסע מחצלת קענסטו גיין נוצן, פארוואס ס'איז געמאכט געווארן לסיכוך, נישט קיין שום פראבלעם. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, אם אינה מקבלת טומאה, דעמאלטס מסככין בה. אין א פאל וואס ס'איז נישט מקבל טומאה, דאס הייסט default וואלט עס געווען מקבל טומאה, אויב ס'איז גראדע נישט מקבל טומאה קענסטו עס נישט קענסטו עס גיין נוצן. זע איך דאך פון דא אז אז רבי אליעזר האט פארשטאנען די גרויסע mat, די default position פון דעם איז געמאכט געווארן לשכיבה, און ער זאגט גראדע אויב ס'איז נישט געמאכט געווארן קענסטו עס נוצן. און אויב אזוי וואס דו זאגסט מיר אז רבי אליעזר האלט ביי א גרויסע אוודאי איז געמאכט לסיכוך, דא זע איך ניין, ער האט געהאלטן די גרויסע איז געמאכט געווארן בעצם לשכיבה. און אויב אזוי פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? די וועג ווי דו האסט עס פארענטפערט קלאפט עס נישט, פון צוויי סיבות. ערשטנס לפי דיך דער חידוש איז בקטנה, וואלט ער געדארפט נוצן לשון אחת גדולה ואחת קטנה. און צווייטנס לפי דיך קומט אויס רבי אליעזר איז די מיקל און חכמים זענען די מחמיר, איך זעה פונקט פארקערט. רבי אליעזר איז די מחמיר, און אפילו ביי גדולה איז ער מחמיר, מה שאין כן חכמים תנא קמא זיי זענען די מיקל. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס, לאמיר אנהייבן מיט א פרישן פשט. אלא אמר רב פפא קומט רב פפא און ער זאגט אזוי, בקטנה כולי עלמא לא פליגי דסתמא לשכיבה, ביי קטנה איז יעדער איינער מסכים, סתמא איז לשכיבה, ס'איז קליין, ס'איז געמאכט צו ליגן, ס'איז די סייז פון א מענטש, יעדער איינער האלט אז סתמא איז לשכיבה, און אז דו האסט אינזין דו גייסט עס נוצן לשם סכך אוודאי איז אקעי, אבער נישט אז דו האסט אינזין איז עס געמאכט געווארן לשכיבה און דו קענסט עס נישט נוצן. כי פליגי ווען איז די מחלוקת בגדולה? תנא קמא סבר גדולה לסיכוך, תנא קמא געהאלטן די גדולה איז געמאכט געווארן לסיכוך, ס'איז גרויס, ס'איז נישט געמאכט צו שלאפן אויף דעם, ס'איז געמאכט געווארן פאר סוכה, איז אוודאי דו האסט אינזין לשכיבה מאכסטו קאלע, אבער ווען נישט דו זאלסט אינזין האבן לשכיבה, איז עס געמאכט געווארן לסיכוך און דו קענסט עס נוצן. און אויף דעם קומט רבי אליעזר ורבי אליעזר סבר, ניין, סתם גדולה נמי לשכיבה, די גרויסע איז אויך געמאכט געווארן צו ליגן אויף דעם, איז אז איך האב אינזין איך גיי עס נוצן לשם סכך, קענסט עס נוצן, אבער נישט דו זאלסט דאס אינזין האבן, אוודאי איז געמאכט געווארן לשכיבה און דו קענסט עס נישט נוצן. און אויב אזוי מאי עשאה לשכיבה דקאמר, אויב אזוי יעצט לאמיר דא איבערגיין די משנה לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך אין די משנה, זאגט ער אים אזוי, הכי קאמר אזוי דארף מען דא לערנען פשט, און לאמיר אנהייבן מיט תנא קמא, תנא קמא זאגט אונז אזוי האבן מיר געלערנט גלייך אין אנהייב, מחצלת קנים גדולה, א גרויסע mat, אז דו ביסט געגאנגען להדיא און דו האסט עס געמאכט לשכיבה, האסטו קאליע געמאכט. א גרויסע mat איז געמאכט געווארן פאר סכך. נאר דו ביסט געגאנגען בהדיא און דו ביסט געגאנגען עשאה לשכיבה, אויב אזוי איז מקבלת טומאה ואינה מסככין בה קענסטו נישט גיין נוצן, ווייל מיט דעם וואס דו האסט עס אינזין געהאט איך גיי יעצט ליגן אויף דעם, מאכסטו א כלי ווערט עס מקבל טומאה קענסט נישט נוצן. יעצט טוישט זיך צו א מחצלת קטנה, דאס שטייט נישט אין די משנה, אבער איך לייג אריין די ווערטער, דו רעדסט יעצט פון א מחצלת קטנה און אויף דעם זאג איך דיר אזוי, אז ביסט געגאנגען להדיא נעמען די מחצלת קטנה און דו האסט עס געמאכט לסיכוך, דעמאלטס מסככין בה. דאס איז נאר ווייל דו האסט עס געטוישט, א מחצלת קטנה איז געמאכט געווארן צו שלאפן אויף דעם. נאר דו ביסט געקומען און דו האסט עס געטוישט דו גייסט נוצן לשם סכך, אה יעצט קענסטו עס גיין נוצן. און יעצט קומט רבי אליעזר און ער זאגט אזוי, און די גמרא זאגט ווייטער, הכי קאמר, סתם מעשייתא נמי לשכיבה, אדעביד לסיכוך. און רבי אליעזר דארף איך איינטייטשן אזוי, אחת קטנה ואחת גדולה, זאג איך דיר אזוי, אז דו ביסט להדיא געגאנגען און דו האסט עס געמאכט לשכיבה, דעמאלס זאלסטו וויסן מקבלת טומאה ואין מסככין בה. אז דו ביסט געגאנגען לכתחילה, אוודאי קענסטו עס נישט נוצן. אז דו ביסט געגאנגען אבער, און דאס איז די default position, די עשאה לשכיבה איז נישט ווייל דו ביסט ווייל דו האסט אינזין געהאט, ווייל עשאה לשכיבה איז די default position סיי פון קטנה און סיי פון גדולה. דאס הייסט א גרויסע אדער א קליינע איז אייביג געמאכט צו ליגן אויף דעם, און פאר דעם עשאה לשכיבה מקבלת טומאה ואין מסככין בה. אבער דו האסט געטוישט להדיא און דו האסט געזאגט, אה לסיכוך איך גיי זיך גיין צודעקן מיט דעם, איך גיי עס נוצן פאר סכך, דעמאלטס מסככין בה ואינה מקבלת טומאה. קומט אויס אז רבי אליעזר איז די מחמיר און זאגט די default position איז עשאה לשכיבה. סתם אזוי מאכט מען סיי גרויס סיי קליין געמאכט געווארן צו ליגן אויף דעם, און איך קען עס נישט נוצן ווייל ס'איז מקבל טומאה. אבער אוודאי דו קומסט און זאגסט קלאר איך גיי עס מאכן לשם סכך, אוודאי איז דאס okay, און דעמאלטס קענסטו עס טאקע יא נוצן. קומט אויס, אונז האבן דא תנא קמא וואס זיי זענען די מיקל, און רבי אליעזר ער איז דער מחמיר. און ווי איז ער מער מחמיר ווי תנא קמא? אויפן גדולה. און יעצט שטימט טאקע אחת קטנה, ווייניגער חידוש, ווייל דעם איז ער מסכים מיט תנא קמא, ואחת גדולה וואס דא קריגט ער זיך מיט תנא קמא און ער זאגט ניין, זאלסטו וויסן די default position איז לשכיבה, אז דו האסט אינזין לסיכוך דעמאלס טויגט, אבער ווען נישט פאר דעם איז עס געמאכט געווארן לשכיבה און פאר דעם קענסטו עס נישט גיין נוצן. און אויב אזוי איז דאס גוט פארענטפערט סיי תנא קמא, ס'איז גוט פארענטפערט סיי רבי אליעזר, און איך האב נישט קיין סתירה נישט אין תנא קמא און נישט אין רבי אליעזר. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, מחצלת של שיפה ושל גמי. שיף און גמי זענען צוויי materials וואס איז גאנץ געשמאק, ס'איז ווייך, ס'איז גאנץ באטעמט צו ליגן אויף דעם. און אויף דעם זאגט ער אזוי, גדולה מסככין בה, אויב די mat איז ממש גרויס, מסככין בה קענסטו עס גיין נוצן פאר דיין סכך. מ'האט שוין געזאגט קטנה מיינט די size פון א מענטש, דאס הייסט גדולה איז זייער גרויס, אזא זאך קיינער מאכט עס נישט צו ליגן אויף דעם, דאס האט נישט קיין דין פון א כלי, ס'מאכט נישט טמא, און פאר דעם אוודאי קענסטו עס גיין נוצן פאר דיין סוכה. קטנה, אויב ס'איז אבער א קליינע, אין מסככין בה, קענסט דיך נישט נוצן דערמיט, נארמאל נוצט מען דאס צו ליגן אויף דעם, איז דאס א דבר המקבל טומאה, אוודאי קען איך עס נישט נוצן פאר מיין סוכה. דאס הייסט, שפי מיט גמי. צוויי גאנץ געשמאקע זאך, שיפה מגמי, ווענדט זיך ווי גרויס אדער ווי קליין ס'איז, אויב ס'איז גדולה, קענסטו עס גיין נוצן, אויב ס'איז קטנה, דעמאלטס קענסטו עס נישט נוצן פאר דיין סוכה. זאגט ער ווייטער של קנים ושל חילת. קנים מיט חילת זענען עפעס א הארטערע מאטעריאל. דעמאלטס ווענדט זיך עס נישט ווי גרויס אדער ווי קליין ס'איז, נאר גדילה מסככין בה, אויב די וועג וואס איז געווארן געפלאכטן איז אויף א גראבן אופן, דעמאלטס מסככין בה, סיי גרויס סיי קליין, מסככין בה קענסט דיך גיין נוצן דערמיט. אבער אויב ס'איז אריגה, אויב ס'איז געמאכט געווארן אויף א דינערן אופן, דאס הייסט די וועג וואס מ'האט עס געפלאכטן איז שוין געשמאקער ס'איז מער באטעמט צו ליגן אויף דעם, דעמאלטס אין מסככין בה, קענסט דיך נישט לייגן אויף דעם. דאס הייסט אזוי, ביי שיפה מיט גמי, דארט האט מען געמאכט די חילוק אויפן size, גרויס אדער קליין. גרויס קען איך נוצן, קליין קען איך נישט נוצן. יעצט ביי קנים מיט חילת זאגט ער ס'ווענדט זיך נישט אויפן size, ס'ווענדט זיך ווי אזוי ס'איז געמאכט געווארן, היות די קנים מיט חילת איז נישט אזוי באטעמט צו ליגן אויף דעם, אויב מאכסט עס גדילה אויף א וועג וואס איז גאנץ דיק געפלאכטן, ס'איז ממש נישט באטעמט, מסככין בה, סיי גרויס סיי קליין קענסט דיך גיין נוצן דערמיט קענסטו גיין נוצן פאר דיין סוכה. אריגה, אבער אויב ס'איז געפלאכטן געווארן אויף א וועג וואס איז יא באטעמט, דא זאגט ער אזוי, גדולה איז ממילא מסככין בה. פארוואס גדולה? ווייל מ'האט געזאגט א גדולה מאכט מען נישט פאר ליגן אויף דעם, איז אוודאי קענסטו עס גיין נוצן פאר דיין סוכה. קטנה, דא זאגט ער ניין, אין מסככין בה. הגם ס'נישט אזוי באטעמט, אבער וויבאלד ס'איז געווען אריגה, ס'איז געוואויבן געווארן אויף א געשמאקן וועג, ס'הייסט ס'קומט אויס אסאך דינער אסאך מער באטעמט, אויב ס'איז קטנה, דעמאלס אין מסככין בה. רבי ישמעאל ברבי יוסי אומר משום אביו, אחת זו ואחת זו מסככין בה, ניין זאלסטו וויסן, אויב ס'איז אריגה, און ס'איז קטנה, וואס מ'האט יעצט געזאגט ניין מ'קען זיך נישט נוצן דערמיט, זאגט ער ניין מ'קען זיך יא נוצן דערמיט, זאלסטו וויסן מסככין בה מ'קען זיך נוצן. וכן היה רב דוסא אומר כדבריו, און אזוי האט ער געזאגט כדבריו אויכעט, אז קנים, חילת, ס'גייט נישט אן גרויס, קליין, מ'קען עס אייביג נוצן. דאס הייסט, לאמיר זיך פארלייגן אין אויף רב דוסא. דאס הייסט רב דוסא זאגט אזוי, שיפה מגמי ווענדט זיך גרויס אדער קליין. ס'איז א באטעמטע געשמאקע mat. גרויס איז צו גרויס צו ליגן אויף דעם, א מענטש מאכט דאס נישט צו ליגן אויף דעם, קענסט עס נוצן פאר דיין סוכה. קטנה, דעמאלס אין מסככין בה, יא, מען נוצט עס פאר א סוכה קענסט נישט גיין נוצן. קנים מיט חילת, זאגט רב דוסא, ס'גייט נישט אן וועלכע וועג דו מאכסט עס, צו דו מאכסט עס גדילה אויף א גראבענען אופן, אדער אריגה אויף א געשמאקערן אופן די וועג ווי דו פלעכסט עס, אייביג מסככין בה, סיי גרויס מיט סיי קליין. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנן התם מ'האט געלערנט אזוי, כל החוצלות מטמאין טמאי מת דברי רב דוסא, רב דוסא זאגט חוצלות, מ'וועט שוין זען וואס מיינט די ווארט חוצלות, נישט מחצלת, ביז יעצט האט מען גערעדט פון מחצלת, יעצט רעדט ער פון חוצלות, און אויף דעם זאגט רב דוסא, מטמאין טמא מת, זיי קענען ווערן טמא מת, דאס הייסט אז א מת רירט עס אן, איז עס א דבר מקבל טומאה און ס'וועט ווערן טמא. וחכמים אומרים, מדרס. און זיי זאגן מדרס, אז וואס? אז אויב א זב, א זבה, זיי גייען זיך זעצן אויף דעם, ווערט עס א אב הטומאה דורך דעם וואס זיי זיצן אויף דעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא מדרס אין טמאי מת לא, דו זאגסט מיר כאילו מדרס דאס ווערט עס טמא, אבער ס'איז משמע דווקא פונעם זב קען עס ווערן טמא, אבער אויב א מת רירט עס אן קען עס נישט ווערן טמא. און אויף דעם פרעגט די גמרא, די גמרא האט פארשטאנען, מדרס איז אסאך א העכערע מדריגה, דאס הייסט ס'איז שווערער צוצוקומען א זאך זאל ווערן טומאת מדרס. נישט יעדע זאך וואס קען ווערן טמא מת קען ווערן טמא מדרס. איז אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. דו זאגסט מיר אזוי, מדרס קען עס ווערן און טמא מת נישט, מה דאך מדרס קען עס ווערן לכאורה אוודאי וואלט עס געדארפט ווערן טמא מת. און אונז האבן דאס טאקע געלערנט, והא אנן תנן, כל הטמא מדרס מטמא טמא מת. אויב ס'איז א זאך וואס קען ווערן טמא מדרס, דאס הייסט א זאך וואס איז געמאכט געווארן צו זיצן, צו ליגן אויף דעם, און איך זאג ס'קען ווערן טומאת מדרס, אוודאי און אוודאי קען עס ווערן טומאת מת. און וואס קומסטו מיר דא זאגן, אה, טומאת מדרס יא, און לכאורה איז דאך משמע פון דיינע ווערטער אז טומאת מת נישט. אויף דעם זאגט מען ביסטו גערעכט, אימא אף מדרס. איך האב נישט געמיינט אויסצושפארן טמא מת. אוודאי ווען איך זאג די טמא מדרס מיין איך צו זאגן אויכעט מדרס, אוודאי טמא מת, און אויכעט טמא מדרס אויכעט. דאס הייסט אונז האבן דא א מחלוקת ביי חוצלות. רב דוסא זאגט, די level פון טומאה עס קען אנקומען איז נאר צו טמא מת, און חכמים זאגן ניין, אף מדרס, נישט נאר מת, נאר אף מדרס אויכעט. פיין. יעצט למעשה דארף מען דא פארשטיין, מאי חוצלות? מען רעדט דא פון חוצלות, okay, זיי מיר מסביר וואס די חוצלות מיינט דא. איז אמר רב אבדימי בר המדורי, מר זיבלי, ס'מיינט מר זיבלי. okay, שכוח. מאי מר זיבלי? וואס מיינט מר זיבלי? אמר רב אבא, זאגט רב אבא, מזבלי. וואס מיינט מזבלי? מזבלי מיינט אזא, ס'איז געווען אזא קישן וואס מ'האט גענוצט פאר די רועים, דאס הייסט די רועים זענען געווען דארטן אויפן פאסטוכעס ערגעץ אויפן פעלד, האבן זיי גענוצט, ס'איז געווען בעצם א זעקל, זיי האבן עס גענוצט פאר זייער קישן, און אויף דעם זאג איך דיר די סארט קישן האב איך א מחלוקת, איז דאס עכטיגע כלי געמאכט צו ליגן אויף דעם, און אז ס'איז געמאכט צו ליגן אויף דעם קען עס ווערן טומאת מדרס, אדער ניין ווי רב דוסא זאגט, ס'איז נישט געמאכט געווארן צו ליגן אויף דעם, און אויב אזוי די איינציגסטע טומאה וואס ס'קען יא אנכאפן איז נאר טמא מת. רבי שמעון בן לקיש אמר, רבי שמעון בן לקיש זאגט, מחצלות ממש. ווען איך האב גענוצט די ווארט חוצלות, האב איך נישט געמיינט די זאק דא וואס מען נוצט אלס קישן. איך רעד פון עכטיגע חוצלות. אזוי האט מען געשמועסט ביז יעצט פון חוצלות, דאס מיינט עס די זעלבע, מחצלת, דאס מיינט דא חוצלות. חוצלות equals מחצלת. נישט קיין קישן, נישט קיין זאק, ניין ניין ניין. חוצלות equals מחצלת, א mat. זאגט די גמרא ואזדא ריש לקיש לטעמיה דאמר ריש לקיש הריני כפרת רב חייא ובניו, דאס איז געווען אזא expression פון כבוד, כאילו ער זאגט אז די אלע אלע צרות וואס איך קום אויף מיך, וואס ס'קומט אויף מיך, זאל דאס זיין א כפרה פאר רב חייא מיט זיינע קינדער. ער זאגט אזוי, שבתחילה כשנשתכחה תורה מישראל, ווען כלל ישראל נאכן ערשטן בית ראשון איז חרוב געווארן, אראפגעגאנגען צו בבל, און צוריק ארויפגעקומען, איז תורה געווארן פארגעסן, איז עלה עזרא מבבל ויסדה, עזרא איז ארויפגעקומען פון בבל, און האט עס צוריק מייסד געווען. חזרה ונשתכחה, שפעטער ביי די בית שני נאכמאל געווען תקופות וואס מ'האט פארגעסן, ווי רש"י זאגט נישט די גאנצע תורה נאר עטליכע הלכות האט מען פארגעסן, עלה הלל הבבלי ויסדה, איז הלל הבבלי געקומען און האט עס צוריק מייסד געווען. חזרה ונשתכחה, עלו רבי חייא ובניו ויסדוה, האבן זיי עס צוריק אוועקגעשטעלט די הלכות וואס מ'האט פארגעסן. זאגט ריש לקיש אזוי, וכך אמר רב חייא ובניו, לא נחלקו רב דוסא וחכמים על מחצלת של אושא. די mats וואס איז געווען דארטן אין אושא, וואס זיי זענען געווען באקוועם, ס'איז געמאכט געווארן צו ליגן אויף דעם, אויף דעם האב איך נישט קיין מחלוקת צווישן רב דוסא מיט חכמים וועלכע סארט טומאה ס'כאפט אן. נאר דאס איז קלאר שהן טמאות, אז אוודאי ווערן זיי אויך טמא מדרס, ס'איז א געשמאקע mat, מענטשן ליגן אויף דעם, אויף דעם איז בכלל נישט געווען קיין שאלה די mats פון אושא. ושל טבריה, די mats וואס איז געווען אין טבריה, שהן טהורות, זענען געווען הארט, נישט געשמאק צו ליגן אויף דעם, איז אוודאי דאס אויך נישט קיין שאלה, יעדער איינער איז מסכים ס'איז טהור, ס'קען נישט ווערן טומאת מדרס. נאר וואס? על מה נחלקו, ווי איז געווען די מחלוקת צווישן רב דוסא מיט חכמים, על שאר מקומות, mats פון די אנדערע סארט פלעצער, זייער מחצלת דארט האט מען געהאט א שאלה. מר סבר רב דוסא געהאלטן כיוון דליכא דיתבי עלייהו כטבריה דמיין, וויבאלד מענטשן זיצן נישט אויף דעם, רוב מענטשן נוצן נישט די סארט mats צו גיין ליגן אויף דעם, איז די איינציגסטע טומאה וואס ס'קען באקומען איז טומאת מת, אבער צו באקומען טומאת מדרס, ניין, דאס קען עס נישט באקומען. און מר סבר מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן, כיוון דמעיקרא ויתבי עלייהו, וויבאלד ס'מאכט זיך יא מענטשן ליגן למעשה יא אויף דעם, מענטשן נוצן עס, אויב אזוי כדאושא דמיין, און פאר דעם איז עס טמא אויך טומאת מדרס. דאס הייסט סך הכל וואס מ'האט יעצט מסביר געווען איז, אונז האבן דא געהאט פריער א מחלוקת רב דוסא מיט חכמים, זאגט ער ס'איז דא mats פון אושא, יעדע איינער האלט ס'איז טמא, טבריה יעדע איינער האלט ס'איז נישט טמא, די אנדערע וואס דרייען זיך ארום, דא האב איך די מחלוקת צווישן רב דוסא מיט חכמים, קען עס יא ווערן טומאת מדרס, קען עס נישט ווערן טומאת מדרס. על כל פנים, האב איך דא לפי רב דוסא, mats וואס זענען געמאכט געווארן פון נארמאל basic products, און איך האב דא א מחלוקת אויף ווי ווייט קען עס ווערן טמא, אבער רב דוסא זאגט ס'קען ווערן טמא. און אויף דעם פרעגט די גמרא אמר מר, כל החצלות מטמאין טמא מת דברי רב דוסא, אונז האבן יעצט געזאגט בשם רב דוסא אז זיי קענען ווערן טמא. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, רב דוסא זאגט mats קענען ווערן טמא? והתניא אונז האבן דאך געלערנט וכן היה רב דוסא אומר כדבריו. אונז האבן דאך פריער געזאגט אז רב דוסא האלט ווי רבי ישמעאל ברבי יוסי אז אפילו קנה מחילת, דאס זענען געווען נארמאלע materials פון mats, אז זיי ווערן נישט טמא, נישט כאילו ס'איז געווען גדילה אריגה, גרויס, קליין, זיי זענען אייביג טהור. און ווי קען איך דא האבן אז רב דוסא קריגט מיט חכמים, רב דוסא האלט ס'קען ווערן טמא, okay האלט נאר טומאת מת אבער נישט טומאת מדרס, אבער על כל פנים טמא קען עס ווערן, און לכאו' פון פריער האט מען געלערנט אויף כ' עמוד א' אז רבי ישמעאל ברבי יוסי וכן אמר רב דוסא אז ניין mats ווערן נישט טמא. לכאו' וואס טוט זיך דא? פון דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא דאית ליה גדנפא הא דלית ליה גדנפא. מען דארף מחלק זיין צווישן די צוויי גמרות. וואס מען האט געזאגט וכן אמר רב דוסא, און ער זאגט אייביג מסככין בה, רעדט זיך א פלאכע mat, אן קיין גדנפא אן קיין rim ארום ארום. אז ס'האט נישט קיין rim קען עס גארנישט אויפכאפן אין זיך, אז ס'קען גארנישט האלטן איז דאס אוודאי נישט קיין כלי, און פאר דעם זאגט ער דאס אז זיין סתם א גרויסע mat, א קליינע mat, אבער ס'איז פשוט אן קיין rim אן קיין גארנישט כ'האב נישט קיין שום תכלית דערפון, כ'האב נישט קיין שום באנוצונג דערפון, אויף דעם מסככין בה. מה שאין כן וואס ס'קריגט זיך דא מיט חכמים, יא טומאת מדרס, נישט טומאת מדרס, דא רעדט זיך דיש לה גדנפא, ס'האט ארום ארום, ס'האט אזא frame, ס'האט א זאך וואס קען האלטן די זאכן אז איך לייג עפעס אריין אין דעם, און פון דעם האט ער געהאלטן, א דין פון א כלי האט עס, מדרס נישט, מענטשן ליגן נישט אויף דעם, אבער א דין פון א כלי האט עס, און אויב אזוי אוודאי קען עס ווערן טמא, און פאר דעם איז דאס נישט קיין סתירה צווישן די צוויי גמרות וואס האלט רב דוסא. אז ס'איז דא ארום, ס'איז דא א frame, ס'איז דא אזא קליינע ווענטל וואס קומט ארויף, אוודאי קען עס ווערן טמא, אז ס'איז נישט דא, ס'איז פשוט פלאך, זאגט ער געזונטערהייט, מסככין בה, קענסט דיך גיין נוצן דערמיט, ס'איז כשר פאר א סוכה.